Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو un gâteau au citron meringué. هنا le biscuit à la vanille خدمناه déjà vidéo، نحط لكم le lien. هنايا درتو par pièce. Voilà، هنا راني خادمه deux biscuits، biscuit à la vanille. هنايا عندي le cerceau، هنا le diamètre تاعو 17 سنتيمتر. دوك انا نقطع les biscuits تاوعي، ندير des pièces على حساب le cerceau ديالي. Voilà، هذه une pièce. Voilà، هذه la deuxième. هنا 5 pièces و la sixième اللي تجي 2 pièces. هنايا نحكم le cerceau تاعي باش تجي سوا سوا، نحي هاد الزياده. شوفوا هاد les chutes ما ترموهمش، خبيوهم، استعملوهم في بنيون، ديروا la farce تاع الكفته. Alors شوفوا هنا نحكم le cerceau باش يجيني سوا سوا، نقص هاد الزياده. Voilà، وهنا عندي un bout صغير اللي خصها نزيدو لها. Voilà، هاد le bout صغير نحطو هنايا. Voilà، تولي عندي une pièce. De toutes les façons les pièces اللي يكونوا مقطعين toujours نحطوهم في الوسط. هنا خرجونا 6 pièces. وعندي la crème اللي fourrer بها les biscuits تاعي. هنا la crème، عندي la crème pâtissière plus la crème au citron. Pour la crème اللي نفوريو بها le gâteau تاعنا، هنا عندي la crème pâtissière وعندي la crème au citron. La crème pâtissière c'est la même crème pâtissière اللي درناها mille-feuille à la vanille. وشنو هنا درت la moitié. هنا حكمت كاسرونه، حطيت نص لتر حليب وزدت لها 125 غرام تاع السكر وزدت لها 80 غرام تاع مايزينا. خلطت بارد في بارد، حطيتها فوق النار، النار تكون متوسطه، ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى نشوف la crème pâtissière تاعي عقدت لي. كي تعقد la crème pâtissière نخليها دقيقه حتى زوج دقائق باش la maïzena تاعي طيب لي. نحيها hors feu، نهويها شويه بال fouet، نقعد 2 minutes وانا نهويها بال fouet، ومن بعد ندير لها l'extrait de vanille، ومن بعد ندير لها film alimentaire ونديرها فريجيدير. شوفوا كيفاش تولي la crème pâtissière كي تبرد لكم تولي جامده شاده روحها. حطوها frigidaire normal ماشي في congélateur. هذه pour la crème pâtissière. وهنايا la crème au citron. هنا la crème au citron c'est toujours la même crème au citron اللي نديرها souvent معاكم، خدمناها déjà en vidéo، نحط لكم le lien. هنا la crème au citron، هنا نحي 2 cuillères نزيدهم في la crème pâtissière، و le reste اللي قعد لي نحطو au bain-marie باش نديرو به le glaçage تاع le gâteau تاعنا. Alors d'abord هنا شوفوا نحكمو le pétrin ولا ال batteur. نحكم la crème pâtissière، هنا ندير 2 cuillères. Voilà، 2 cuillères يكونوا bien معمرين، و le reste كيما قلت لكم نخليوه le glaçage pour le gâteau. هنا دوك نديرو au bain-marie. هنا هاد la crème نخليها تضرب. Voilà، هنا درتها في la poche à douille. هنايا le sirop à 30، sirop à 30 اللي والفتوه toujours معايا، نديرو كيله سكر زوج كيلات تاع ما، نحطهم فوق النار. كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق نطفي عليه، ومن بعد نزيد له la vanille. Voilà، هذا هو le sirop à 30. وهنا عندي le cerceau، هاد le cerceau اللي قطعت به les biscuits تاوعي، وهذا اللي حندير به le montage. Bien sûr عندي un carton toujours تحت le cerceau باش يجيني ساهل كي نرفد le gâteau تاعي. Alors la première des choses نحطو ال premier biscuit، نحي ال papier cuisson. شوفوا هاد ال biscuit اللي très léger، biscuit هذا بزاف خفيفه. Alors هنا ندير شويه le sirop ما نكثرش. هنا نبدا نحط la crème. هنا le cerceau تاعي مضيق، alors نستعمل la cuillère à café. نيطالي كاع la crème ديالي. هنا شوفوا la crème تاعنا اللي درناها اليوم. كي تخلطوا la crème pâtissière مع la crème au citron، تبداو قبل تخلطوا bien la crème pâtissière، تعاودوا تحلوها bien. كي تشوفوها ولات خفيفة تما تزيدوا لها 2 cuillères à soupe يكونوا bien معمرين تاع la crème au citron. Voilà، دوك هنايا نزيد le deuxième biscuit، نديرو le sirop. نحط la crème، voilà. هنا نزيد le biscuit تاع 2 pièces. Voilà، هاد le morceau يجي هنا، نعبز à peine، ندير le sirop. دائما ما تكثروش le sirop parce que ال biscuit بزاف خفيفة. نحط la crème. La crème شفتوني مانيش ندير بزاف la crème، juste une couche خفيفة. شوفوا تقدروا اللي ما عندهاش le cerceau دير بسكوي فوق بسكوي بلا ما دير le cerceau. Le quatrième biscuit، نحي toujours papier cuisson، نعبز à peine. ندير le sirop. ونحط la crème. Voilà. نزيد le cinquième biscuit. نعبز à peine. ندير le sirop. هنا نقدر نستعمل la spatule. Voilà، هنا نكمل le dernier biscuit. معليش تخرج لي على le cerceau du moment جا مستف. Voilà، نعبز à peine. Voilà، ندير شوية le sirop. وهنايا ندير une fine couche. هكذا نحطو فريجيدير، نخليه au moins نص ساعه، نص ساعة حتى لساعه، le temps يشد روحو bien le gâteau تاعي. Entre-temps نكون انا وجدت la meringue italienne. C'est la même meringue italienne نوتيليزيها دائما، نحط لكم le lien. ندير 200 grammes de sucre و 3 blancs d'œufs، نخدم le sirop cuit à 117، نديرو une meringue italienne. هنا la crème au citron درتها au bain-marie، شوفوا باش تولي شوية خفيفه. Voilà، شوفوا كيفاش تولي خفيفه. دوك هنا نصفيها باش نقدر نغلاسي بها le gâteau تاعي، تجيني nette. Voilà، هنا شوفوا la crème تجي lisse. Voilà، لازم تكون tiède. شوفوا la meringue italienne تجي bien شاده روحها. هنا نديمولي le moule تاعي، بسم الله. Voilà le gâteau تاعنا يجي bien net. دوك هنا le glaçage تاعي لازم يكون tiède. هنا ما يهمش le glaçage تاعي نديرو كاع في le gâteau، مازالو شوية سخون، لازم يولي tiède. هنا بردتها شوية، شوفوا لازم تبقى toujours خفيفة. بسم الله. دوك نديرها فوق le gâteau تاعي، بسم الله. Voilà ونمشي. Voilà انا juste انا حبيت يغطي لي برك هنا la surface، من تحت كي يطيح ما يهمش، parce que دوك نماسكيه كامل ب la meringue italienne. دوك هنا le glaçage au citron نخليه يشد شوية روحو، نحطو فريجيدير نص ساعة ولا ربع ساعة maximum باش نقدر نماسكيه ب la meringue italienne. Voilà هنا خليتو le glaçage يشد شوية روحو، دخلتو الفريجيدير خليتو ربع ساعة. دوكا نماسكي le gâteau تاعي au citron. Voilà, نكوفري كاع ب la meringue. Pas forcément لازم نليسيها. دوك هكذا نخلط ب la spatule، نقعد ندور نخلط باش la meringue italienne كي نكراميليزيها بالشانيمو يجي شبابه. دوك هنا نحكم le chalumeau نكراميليزي la meringue italienne. Voilà la recette d'aujourd'hui, le gâteau citron meringué. Voilà, انا ماسكيتو كاع ب la meringue. شوفوا دوك هنا نخليه فريجيدير يبرد لي bien باش نقدر نقطع لكم un morceau وتشوفوه لداخل كيفاش يجي. Voilà, j'espère عجبتكم la recette d'aujourd'hui. ديروا toujours j'aime باش يجيكم جديد. À la prochaine.